Ib tsoom saib sawv daws, txuas ntxiv no mus los peb sib cog saib phaj xya txuas ntxiv. Tom qab tub ntsuag nrog rau nkauj nab ob tug nus lawv sib kom txuj tag, tub ntsuag thiaj li tau mus lawm. Ua cas tub ntsuag mus tau ib nyuag ncua kev xwb, nkauj nab txawm rov qab los tav tub ntsuag kev. Nkauj nab, yog koj los sav, ua cas koj rov qab los tav kuv kev ua dab tsi os? Tub ntsuag, kuv rov qab nqa lub pov haum zaj no los rau koj. Nkauj nab, ua cas ho yuav muab rau kuv? Tub ntsuag, lub pov haum no kuv txiv loj hlob mus ciaj zaj lawm, es kuv txiv muab rau tij laug peb os. Kuv txiv hais tias lub pov haum no yus siv tau los tiv thaiv tus neeg xub ua phem rau yus xwb. Yog li puas tas tij laug nkawd siv los kom txuj nrog koj no, tab sis siv tsis tau vim yog koj yog ib tug neeg zoo. Yog li es koj nqa mus tiv thaiv koj, lwm hnub koj mus coj tau koj tus nkauj nag, peb mam rov qab los nqa os tub ntsuag. Tiag tiag li los nkauj nab, koj yog ib tug neeg siab zoo heev li os. Kuv yuav nco koj lub txiaj ntsim mus tsis tag tsis kawg li os. Yog li kuv nqa mus tiv thaiv kuv tus kheej lawm, lwm hnub koj ob tug tij laug nej mam li rov qab los nqa os. Es kuv mus lawm os nkauj nab. Lub pov haum zaj no ces txawm yog nkauj nab txiv lub ntag. Twb vim yog hais tias nkauj nab txiv loj tiav nab plhis mus ua zaj lawm, yog li leej txiv thiaj tau muab lub pov haum zaj no rau nws peb tug me nyuam. Tab sis lub pov haum zaj no siv tau rau tus tib neeg xub ua phem rau yus xwb. Yog li lub sij hawm thaum tub ntsuag thiab nkauj nab ob tug nus los sib kom txuj, nkauj nab ob tug nus thiaj li siv lub pov haum no los tawm tsam nrog tub ntsuag tsis tau. Vim yog hais tias tub ntsuag yog ib tug neeg zoo dua kev tuaj mus caum nkauj nab qab xwb. Nkauj nab nrog rau nws ob tug nus thiaj tau muab lub pov haum zaj no rau tub ntsuag, nws coj mus tiv thaiv nws tus kheej. Yog tom qab tub ntsuag coj tau nkauj nab lawm ces nkauj nab lawv mam li rov qab los nqa lub pov haum no. Luag yog dab ces los nqa thaum twg los yeej tau, nyob nyob ces cia tsis pom lawm xwb. Tub ntsuag los tau ib hnub thiaj li los ntsib ib pab dinosaur. Muaj ob tug ces caum tub ntsuag qab, ho ob tug nyob pem hauv ntej. Tub ntsuag thiaj tau xav lawm hais tias tub ntsuag yog ib tug neeg tuaj dhau kev caum nkauj nag qab xwb. Yog li tub ntsuag tsis xav txov tsiaj txhu txoj sia uas tsis tau muaj kev ntsim siab dab tsi. Tub ntsuag thiaj li tau zaum tam sim ntawd thov tim tswv xeeb teb xeeb chaw hais tias, Tim tswv xeeb teb xeeb chaw, hnub no kuv tuaj caum kuv tus nkauj nag qab txog rau ntawm no, nej cov tsiaj tsis paub tab los thaiv kuv txoj hauv kab thaiv kuv txoj hauv kev lawm. Cov tsiaj no yog nej me nyuj me twm, yog nej me tsiaj me txhu, lawv tsis tau muaj kev txhaum dab tsi nrog kuv, kuv tsis xav txov lawv txoj sia. Yog hais tias lawv yog nej me tsiaj me txhu, kuv nthe li nqho kom lawv dhia ploj qab ntais nawb. Tub ntsuag thiaj sawv tsees nthe li nqho lub pov haum zaj, tawm plaws ib tug txuj zaj liab ploog sawv ncig lees tub ntsuag lub cev, ua rau pab dinosaur ntawd khiav ploj qab ntais. Tub ntsuag thiaj tau mus ntxiv nram ntej ua cas pom leej txiv nyob nrad. Leej txiv thiaj hais rau tub ntsuag hais tias, Me ntxawg, txoj kev twb li no lawm, Txog ncauj ke koj yuav mus pab me nyab nyob pem ntej pem lawm. Koj twb tuaj dhau lawm es koj rov qab mus lawm pem ntej pem nws nyob pem os me ntxawg. Kuv txiv, yog koj xav, txog ncauj ke kuv tuaj dhau lawm los txiv? Tub ntsuag pom leej txiv thiab leej txiv hais li ntawd rau tub ntsuag, tub ntsuag thiaj li tau rov qab los ib nyuag pem ntej no. Tub ntsuag thiaj li los pom ua cas lub qhov rooj yuav nkag mus, luag twb ua txuj ua ci ua qhov rooj thaiv tag. Ntshe lub qhov rooj txoj hauv kev yuav mus yog lub no lawm ntag. Kuv txiv, ua cas lub qhov rooj no kuv mus tsis tau li lawm? Me ntxawg, ntawm koj yog luag siv txuj siv ci los kaw lawm. Koj yuav tau siv koj li txuj los tua kom tawg koj thiaj li yuav mus tau me ntxawg. Me ntxawg, siv tus txuj koj ntsuab tua sob. Me ntxawg, yog tsis tawg thiab no, siv tus txuj koj xiav tua seb puas tawg os. Me ntxawg, yog tsis tawg no, siv tus txuj koj liab seb. Kuv txiv, tsis tawg li as. Me ntxawg, koj txuj loj npaum ko, siv tus txuj kom muaj zog me ntsis mas me ntxawg. Yej, tawg lawm os kuv txiv. Txiv tus me tub mas tshaj lij tiag tiag li os. Kuv txiv, twb vim yog muaj koj, kuv thiaj li tshaj lij li no. Me tub, txiv thov txim, txhua yam teeb meem txiv tus me tub tuaj ntsib os. Txiv coj txiv tus me tub kom cia li tuaj tshwm kiag ntawm lub zos Tswv Xya los yeej tau kawg. Tab sis twb vim yog hais tias txiv tus me tub mus tau rab ntaj no muaj hwj huaj heev, yog li txiv thiaj li cia kom txiv tus me tub tuaj ntsib txhua yam teeb meem no seb txiv tus me tub puas muaj rab peev xwm tuaj hla dhau tej teeb meem no, es thiaj li yuav mus coj tau me nyab. Me tub, txog thaum kawg no koj kuj tuaj txog rau qhov kawg lawm, qhov no lawm tod ces yog mus tshwm tom lub zos Tswv Xya lawm xwb. Es koj yuav tau ceev faj nawb me tub, vim hais tias yawm Tswv Xya muaj ob tug tub tes tub taw thiab muaj ob tug poj ntxoog nrog nws, es koj yuav tau ceev faj nawb me tub. Leej txiv hais li ntawd rau tub ntsuag los twb vim yog hais tias leej txiv yuav coj tub ntsuag kom mus tshwm kiag tom lub zos Tswv Xya tod los yeej tau kawg ib yam li zaum i uas leej txiv coj tub ntsuag mus. Tab sis twb vim yog hais tias nws tus me tub mus tau rab ntaj hwj huaj no, ces leej txiv thiaj li txhob txwm cia kom nws tus me tub tuaj hla tej teeb meem no, tuaj ntsib tej teeb meem no. Yog hais tias nws tus me tub tuaj dhau tej teeb meem no, ces leej txiv yeej tso siab rau me tub ntsuag lawm. Yog li thaum kawg no, me tub ntsuag kuj tuaj dhau tej teeb meem no tag. Lub qhov rooj no los tub ntsuag kuj tau muab tua tawg lawm ces cia li nkag tshwm plaws rau tom lub zos tod lawm xwb. tub ntsuag thiaj tau nkag mus. Thiaj tau mus tshwm rau ntawm lub qhov rooj uas zaum i tub ntsuag dhia tuaj mus yuam kev es tuaj tshwm. Es leej twg tham tham lus ne? Niam hluas ntxawm, hnub i peb mus saum yaj ceeb es. Ua cas pom ob niag me nyuam poj ntxoog yawm tswv xya lawv cia zov rooj ntug, tab sis ob niag txhoj txhoj pob ces ob niag twb tsis zov rooj ntug zoo. Nkawd tseem tham txog hnub i es nrog yawm tswv xya lawv mus coj tib neeg rau saum yaj ceeb, es nkawd mus nyiag kov lawv cov qe. Niag niam hluas nyuam qhuav mus kov qe qaib thawj zaug xwb ces niag niam hluas tsis paub, ces niag niam hluas pais ncaj ib niag poj qaib puag me nyuam, poj qaib thiaj li tib tho niag niam hluas lub caij ntswm mas mob cuag nkaus li ntseeb plev. Ov, yawm tswv xya ob niag me nyuam poj ntxoog sav, nim tham lus plig plau plig plau, kuv xav hais tias leej twg no. Nkawd tham txog qaum qe lub loj lub me. Niam hluas ntxawm, hnub i peb mus saum yaj ceeb es wb sib faib kev mus nrhiav lawv cov qaum qe kov, es koj mus nrhiav puas tau lawv cov qaum qe lub loj lub me na? Niam laus, kuv tsis paub es hnub i wb sib faib kev ntawd ces kuv mus nrhiav pom lawv ib niag poj qaib nrog me nyuam lawm. Kuv xav hais tias nws tseem puag qe na has, kuv ces me me xwb nyuam qhuav loj zog niag poj qaib xwb ces niag poj qaib nrog me nyuam nws hav heev nws tib tho kuv niag caij ntswm mas mob npaum nkaus li ntseeb plev li yav tag los wb coj coj txiv yog kev peb mus ncaj ntseeb peb mus khoom ntseeb ntseeb plev peb ntawd. Niam laus, kuv mas dhia twb dhia tsis saib qab los kuv tso plhuav kuv res nplooj, kuv tso plhuav kuv res nplooj ces lawv cov aub pom kuv ces lawv cov aub tom vij vawj li os niam laus, kuv ces ntshai tag li os, ntshe kuv tseem poob plig saum yaj ceeb os niam laus. Niam hluas ntxawm, yus me me mas yus mus saib seb lub zes qaib twg tsis muaj poj qaib nyob mas yus mam mus kov ho. Yus mus kov ces wb ob niag no nyuam qhuav loj zog poj qaib xwb ces poj qaib nyob ces poj qaib muab wb plev ces wb hais tsis zoo li koj xwb las. Haj yog poj qaib tsis thov koj lub qhov muag niam hluas. Niam laus, koj twb tsis qhia kuv li ne. Nyuam qhuav yog thawj thawj zaug kuv mus kov qe qaib xwb ces poj qaib thiaj li muab kuv plev thiab thiaj tib tho kuv tus caij ntswm os niam laus. Kuv sim pab nrog nkawd tham seb. Ob tug me nyuam ntxhais, puas yog neb tseem tham txog qaum qe os? Leej yawm dab, yog kawg os, wb tseem tham txog qaum qe lub loj lub me os. Es neb puas nyiam qaum qe lub loj lub me na? Wb nyiam heev os, tab sis peb teb chaws no es tsis muaj qaum qe lub loj lub me os. Los, yog li qaum qe thiab neb yawm tswv xya es neb xaiv qhov twg os? Yog muaj qaum qe ces wb xaiv qaum qe xwb os. Los, yog li kuv muab qaum qe lub loj lub me rau neb es kuv hais dab tsi neb puas kam os? Leej yawm dab, koj muaj qaum qe tiag tiag los? Yog koj muaj qaum qe no koj hais li cas wb yuav li ntawd os. Yog li kuv muab neb khi rau ntawm ob tug ncej no es kuv mam li muab neb ib leeg ob lub qaum qe os. Aw, tau kawg os. Ob niag me nyuam poj ntxoog no ces tham txog qaum qe xwb, nkawd tsis nco qab dab tsi li lawm. Yog li tub ntsuag thiaj li ua hwj huaj los khi ob niag me nyuam qaib ntxoog no rau ntawm ob tug ncej. Leej yawm dab, koj twb khi wb lawm ces muab qhov qe rau wb os. Aw, neb nyob ntawm no tos nawb, kuv mus nrog neb yawm Tswv Xya tham tag, kuv los kuv mam li nqa qhov qe ntau ntau los rau neb os. Koj yog leej twg? Ua cas koj tuaj txog ntawm no, thiab koj yuav muab peb ob tug muam ntxawm uas coj peb hauv kev? Muaj dab tsi los nkawd paub, nkawd los qhia peb. Yuav noj yuav haus txhua tsav txhua yam yog ob niag nrhiav, ob niag mus nyiag los rau peb noj. Ua cas koj ho muab nkawd khi? Kuv yog neeg yaj ceeb, kuv tuaj coj kuv tus nkauj nag rov qab, ho nej ob tug muam ntxawm nkawd yeej pom zoo kom kuv khi nkawd, thiab nkawd twb hais tias nkawd xaiv qaum qe xwb, nkawd tsis xaiv nej lawm. Kuv tus nkauj nag nyob qhov twg, nej cia li tso los rau kuv, yog nej tsis xav muaj teeb meem. Ua cas hnub no zoo hnub los zoo hmo, cia li muaj zaub tuaj thawj peb? Nkauj Nag. Tub Ntxawg. Nkauj Nag. Tub Ntxawg.